מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"א עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף כ"א עמוד א'. האבן געלערנט אין די גמרא ביז אהער, עשרה ניסים נעשו בבית המקדש. צען צען ניסים זענען געשען אין בית המקדש. האבן געלערנט אשר לא תפיל אשה, אז די פלייש האט נישט אנגעהויבן צו שמעקן, לחם הפנים איז געווען ווארעם, א גאנצע ליסט צען זאכן וואס זענען געווען ניסים אין בית המקדש. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ותו לא, מער ווי דאס איז נישט געווען, פינף זאכן דאס האסט, צען זאכן דאס האסטו, ותו לא, מער ווי דאס איז נישט דא. און איך וועל דא ברענגען נאך. והאמר רבי לוי, רבי לוי האט דאך געזאגט, דבר זה מסורת בידינו מאבותינו, אונז האבן א מסורת פון אונזערע זיידעס, מקום ארון אינו מן המידה, די פלאץ פונעם ארון אינו מן המידה, דאס מיינט צו זאגן אזוי, לאמיר אנקוקן דעם ארון. די ארון ווי מיר ווייסן איז צוויי א האלב אמות אויף איינס א האלב אמה. יעצט, איך ווייס אויכעט, די קדשי קדשים אין בית המקדש איז געווען צוואנציג אמות אויף צוואנציג אמות. אז איך נעם א tape measure און איך גיי גיין פון איין וואנט אריבער צום צווייטן, פארשטייט זיך האב איך צוואנציג אמות. איך גיי פון די center point פון די קדשי קדשים ביז צום וואנט, האב איך צען אמות. יעצט אז איך לייג אריין דעם ארון אינמיטן, לכאורה, נישט לכאורה, פשטות, נעם איך יעצט א tape measure פונעם סוף פונעם ארון ביז צום וואנט, פארשטייט זיך די ארון איז געזעסן אינמיטן פונעם צימער, קום איך אן ווייניגער ווי צען אמות. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זאלסטו וויסן מסורת בידינו מאבותינו אונז האבן א מסורת אז מקום ארון אינו מן המידה, כ'האב גענומען א tape measure און איך גיי פונעם סוף פונעם ארון ביז צום וואנט, זאלסטו וויסן קום איך ווייטער אן צו צען אמות. איין מינוט, כ'האב דאך אריינגעלייגט דא א box אינמיטן. כ'האב אריינגעלייגט א שטיקל, א box, א ארון, וואס לכאורה דאס נעמט דאך אויכעט פלאץ. איז יעצט אז איך נעם א tape measure פונעם סוף פונעם ארון ביז צום וואנט, וואלט איך געדארפט אנקומען צו ווייניגער ווי צען אמות. אבער פארט מסורת בידינו מאבותינו אז מקום ארון אינו מן המידה. כ'האב גענומען א tape measure, סוף ארון, ביז צום וואנט, און ווייטער קום איך צו צען אמות. לכאורה ווי קען דאס זיין? דאס איז דאך נאר בדרך נס. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אז איך האב אזא מורא'דיגע נס, אז איך זע אזא סארט זאך, פארוואס ווערט עס נישט אויפגעציילט א חלק פון די צען ניסים וואס זענען געשען אין בית המקדש? נאך מער ווי דאס, ואמר רבי ינאי, ואמר רבינאי, רבינאי האט געזאגט, אמר שמואל בשם שמואל, כרובים בנס היו עומדים. שלמה המלך, חוץ די כרובים וואס זענען געווען אליינס אויפן ארון, האט ער געמאכט נאך צוויי כרובים, וואס זיי זענען געשטאנען אויפן זייט פונעם ארון, איינס פון צפון, איינס פון דרום, איינס פון רעכטס און איינס פון לינקס. יעצט, די פליגלעך אליינס, יעדע פליגל איז געווען פינף אמות ברייט. דאס הייסט, יעדע איינס פון זיי האט דאך געהאט צוויי פליגלעך, איז די פליגלעך אליינס איז צען אמות ברייט, און פון די אנדערע כרוב איז אויך נאכאמאל געווען צען אמות ברייט. יעצט די כרובים אליינס, די body פונעם כרוב, נעמט דאך אויכעט פלאץ, און לכאורה וואלט נישט געווען גענוג פלאץ אריינצושטעלן די כרובים בקדשי קדשים אריין, ווייל די כרובים אליינס נעמט פלאץ, און די פליגלעך וואס אנגעמאכט צו דעם זענען דאך יע פון ביידע זייטן פינף אמות ברייט, קומט אויס אז ס'וואלט געווען מער ווי צוואנציג אמות ברייט, און נאך אלץ האט מען עס געקענט אוועקשטעלן אין קדשי קדשים. נאר ווי איז דאס שייך? די תירוץ איז ס'איז געווען על פי נס. איז ווייטער, האסט אזא מורא'דיגע נס וואס געשעהט דא? און מ'זאגט ניין, עשרה ניסים, צען זאכן זענען געשעהן אין בית המקדש. וואס זענען די צוויי זאכן? די ארון אליינס האט נישט גענומען קיין פלאץ, די כרובים האט מען אריינגעפיט אפילו עס וואלט נישט געדארפט אריינפאסן. דאס איז דאך אלעס מורא'דיגע גרויסע מופתים און ניסים, פארוואס ווערט דאס נישט אויפגעציילט? ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, ניסים דאבראי קא חשיב, ניסים דגואי לא קא חשיב. וואס איך צייל אויף זענען נאר ניסים וואס זענען געווען public, ס'איז געווען אינדרויסן, יעדער איינער האט עס געזען, ווי למשל די פלייש זאל נישט אויסגיין, די פלייש וואס ליגט דא ארום אן קיין fridge אן קיין freezer ס'איז געווען הייס זאל נישט קאלע ווערן, אדער א פרוי זאל נישט מפיל זיין א baby, אדער די לחם פנים זאל זיין הייס, דאס איז געווען אלעס public זאכן יעדער איינער האט עס געזען. א זאך וואס איז געשען דרויסן, דאס צייל איך אויף דא. אוודאי איך מאך נישט אוועק דעם נס וואס איז געשען דא מיטן ארון, איך מאך נישט אוועק דעם נס וואס איז געשען דא מיטן כרובים. אבער דאס איז זאכן וואס קיינער האט נישט געזען, עס איז געשטאנען אינעווייניג אין קדשי קדשים, קיינער זעט עס נישט, קיינער באמערקט עס נישט, איז פארדעם פון דעם רעדט מען נישט. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי, אויב זאגסטו מיר דאס איז די סיבה, לחם הפנים נמי ניסא דגואי הוה, די לחם הפנים איז דאך אויך א נס וואס איז געשען אינעווייניג, ווי איז געווען די לחם הפנים? אויפן שולחן. ווי איז געלעגן די שולחן? אינעווייניג אינעם היכל אינעווייניג. קיינער האט נישט געקענט אריינגיין סתם אזוי אין היכל, די ישראל האבן זיכער נישט געקענט אריינגיין. א כהן האט געקענט אריינגיין ווען ער דארף מאכן דעם קטורת, ווען ער דארף אויסרייניגן די מנורה, דער וואס צינדט די מנורה, אבער סתם אריינגיין אין היכל קען איך דאך זיכער נישט. איז דאך ווייטער דאס נישט קיין פאבליק נס, איז דאס דאך ווייטער א נס וואס געשעהט אינעווייניג. איז פארוואס פון עשרה ניסים רעדסטו יא פון דעם לחם הפנים? ענטפערט די גמרא, זאלסטו וויסן, לחם הפנים ניסים דאבראי הוא. לחם הפנים איז יא א נס וואס געשעהט אינדרויסן. איי מ'האט דאך יעצט געזאגט אז נישט? די גמרא איז מסביר. זאגט די גמרא אזוי, דאמר ריש לקיש, ריש לקיש האט געזאגט, מאי דכתיב על שלחן הטהור. אז מ'קוקט אן דעם פסוק, דער פסוק רעדט פונעם שלחן, און מ'זאגט מ'זאל ארויפלייגן די לחם הפנים זאלסטו ארויפלייגן על השלחן הטהור. יעצט וואס פארוואס רופסטו עס שלחן הטהור? על השלחן. ווי קומט אריין דא די ווארט הטהור? און נאך מער, ווען ס'שטייט טהור מכלל שהוא טמא. ווען דו שרייבסט מיר א ווארט טהור, מיינט דאס בעצם קען עס זיין טמא, נאר געב אכטונג ס'זאל זיין טהור. און איך פרעג איך דיך, קען דאס טאקע זיין טמא? כלי עץ העשוי לנחת הוא. דער שלחן איז דאך א כלי עץ, יא הגם ס'איז איבערגענומען מיט גאלד אבער בעצם איז עס א כלי עץ, און ס'איז עשוי לנחת הוא, ס'איז נישט געמאכט אויף ארומצורוקן, ס'איז געמאכט ס'זאל ליגן אויף איין פלאץ, דארף ליגן אינעווייניג אינעם היכל. און מיר ווייסן, וכל כלי עץ העשוי לנחת אינו מקבל טומאה, א כלי עץ וואס איז סתם א זאך וואס ליגט אויף איין פלאץ, איז נישט מקבל טומאה, און נאך מער ווי דעם וחוצץ בפני טומאה, ס'קען אפילו זיין א זאך וואס איז חוצץ בפני טומאה, ס'סטאפט א טומאה פון ווייטער גיין. איז פרעג איך דיך, פארוואס זאל מיר די תורה שרייבן על שלחן הטהור ווען ס'קען בכלל נישט זיין טמא? א זאך וואס קען זיין טמא איז נאר א זאך וואס איך טראג ארום פון איין פלאץ צום צווייטן. ווי מ'לערנט עס אויס אין פסוק וואס שטייט דארט אין שק, אזוי ווי א זעקל א שק נעם איך פון איין פלאץ צום צווייטן, מוז די כלי עץ אויך זיין א זאך וואס איך נעם פון איין פלאץ צום צווייטן. אבער אויב ס'ליגט אויף איין פלאץ, איז דאס נישט א זאך וואס קען בכלל ווערן טמא. און פאר דעם פרעג איך דיר, פארוואס רופט די תורה דאס אן על שלחן הטהור? נאר זאגט די גמרא אלא מלמד שמגביהין אותו לעולי רגלים, נאר וואס זאלסטו וויסן, די שלחן איז נישט א זאך וואס איז געבליבן אויף איין פלאץ, און פאר דעם רופט עס די תורה א טהור ווייל ס'קען טאקע יא ווערן טמא, ס'איז נישט סתם א קאסטן וואס ליגט אויף איין פלאץ, ס'איז א זאך וואס מ'האט ארום גענומען. פארוואס? ווייל פאר די עולי רגלים האט מען גערוקט דעם שלחן, און מ'האט עס געוויזן צו זיי, ואומרים להם, מען נעמט ארויס די שלחן צו די עולי רגלים וואס קומען אויף יום טוב, און מען ווייזט זיי, קוק אן דעם שלחן, ואומרים להם, מען זאגט צו זיי, ראו חיבתכם לפני המקום, קוקטס אן ענקער ליבשאפט פארן אייבערשטן, קוק ווי ליב דער אייבערשטער האט ענק, קוק וואס געשעט דא יעדן טאג. שסילוקו כסידורו, אז ווען איך נעם עס אראפ, איז די ברויט די זעלבע ווי ווען איך האב עס ארויפגעלייגט. אזוי ווען איך לייג עס ארויף לייג איך עס ארויף ווארעם, איז די זעלבע זאך ווען איך קום א וואך שפעטער, עס איז געלעגן א גאנצע וואך דארטן אפענערהייט, עס איז נאך ווארעם, עס איז פריש, עס איז געשמאק. פארוואס געשעט דאס? ווייל ראו חיבתכם לפני המקום, קוקטס אן די ליבשאפט וואס דער אייבערשטער האט צו ענק. קוק וואס גרויסע נס וואס געשעט דא. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין פסוק, לשום לחם חיים ביום הלקחו. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די גאנצע שלחן איז נישט א זאך וואס איז געבליבן אויף איין פלאץ, ס'איז א זאך וואס מ'האט גערוקט, ס'האט מען ארויסגענומען, פאר דעם זאלסטו וויסן קען עס טאקע ווערן טמא, און פאר דעם צייל איך עס טאקע אויף א חלק פון די עשרה ניסים, ווייל ס'איז טאקע פון די עשרה ניסים, און ס'איז נישט קיין באהאלטענע נס, יעדער איינער קען עס זען. ווען? נישט יעדן טאג, אבער אוודאי יום טוב, פסח, שבועות, סוכות, רגלים האט מען דאך ארויסגענומען, איז דאס ווייטער א נס וואס געשעט אינדערויסן, צייל איך עס אויף א חלק פון די עשרה ניסים. מה שאין כן דעם ארון, מה שאין כן די כפורת, אוודאי די נס איז גאר גרויס, אבער דאס איז א זאך וואס געשעט אינעווייניג, ס'איז באהאלטן, קיינער זעט עס נישט, צייל איך דאס נישט אויף א חלק פון די צען ניסים. פרעגט די גמרא ווייטער, ותו ליכא? פיין, האסט מיר מסביר געווען, אבער מער נישט דא, ס'איז דא די צען און דאס איז עס. פרעג איך דיר, והאמר רב אושעיא, רב אושעיא האט דאך געזאגט, בשעה שבנה שלמה בית המקדש, ווען שלמה המלך האט געבויט דעם בית המקדש, ער האט באקומען א פונקטליכע פלאן פון דוד המלך, וואס דוד המלך האט באקומען פון באשעפער פונקטליך ווי אזוי עס דארף אויסזען די בית המקדש. און א חלק פון דעם פלאן איז געווען אז מען זאל איינפלאנצן דארט אינטערעסאנטע פרוכט. איז דערציילט די גמרא אז בשעה שבנה שלמה בית המקדש נטע בו כל מיני מגדים של זהב, האט ער איינגעפלאנצט דארטן כל מיני פרוכט פון גאלד, נישט אזוי נארמאלע פרוכט ווי אונז קענען מיר דאס, נאר עס איז געווען פון גאלד, והיו מוציאין פירותיהם בזמנן, און די פרוכט איז געווען פונקט אזוי ווי א נארמאלע פרוכט, צו עס איז געווען טרויבן, זיי האבן געוואקסן אין די צייטן וואס טרויבן וואקסן, ס'איז נישט געווען א זאך וואס איך קען עסן, ס'איז געווען פון גאלד. וכשרוח מנשבה בהן נושרין. און די ווינט איז געקומען און האט עס געגעבן א בלאז, דעמאלטס איז עס אראפגעפאלן, דאס הייסט ווען עס איז געווארן רייף, א נארמאלע עפל, א נארמאלע פרוכט, קוק עס אן, איך זע, די פארב איז גוט, די גרויסקייט איז גוט, איך קען עס פילן, איך קען עס אנטאפן, איך פארשטיי, אה, דאס איז גרייט, לאמיר עס אראפשלעפן. דא דאך א זאך פון גאלד, ווי ווייס איך ווען ס'איז גרייט? נאר קומט די ווינט, די ווינט געבט עס א בלאז, און דעמאלטס פאלט עס אראפ. שנאמר, ירעש כלבנון פריו, אז אין ארץ ישראל די פירות וועלן זיך שאקלן צוזאמען, אזוי ווי די פרוכט וואס איז געווען דארטן אין בית המקדש. און דאס איז געווען די גרויסע נס וואס איז געשען דארטן, אז גאלדענע פרוכט איז געוואקסן, ווי די ראשונים זאגן, ווי די גמרא גייט צו זאגן שפעטער מיין איך, אז דאס איז געווען א חלק פון די כהנים וואס מען האט זיי געגעבן, דאס איז געווען זייער פרנסה, זיי האבן עס געקענט נעמען פאר זיך, פארקויפן, און פון דעם האבן זיי געהאט א שטיקל פרנסה. זאגט די גמרא אבער כשנכנסו נכרים להיכל יבש, ווען ס'איז ווען די נכרים זיי האבן איבערגענומען די בית המקדש, זענען זיי אריינגעקומען, האט זיך עס אויסגעטריקענט, איז עס נעלם געווארן, שנאמר, ופרח לבנון אומלל, אז די פרח די די בלימע פונעם בית המקדש אומלל האט זיך אויסגעטריקענט, ס'איז מער נישט געווען, דאס הייסט, מיין נישט אז די נכרים זענען אריינגעקומען, האבן זיי געהאט דארטן שיינע גאלדענע פרוכט, זיי האבן עס געקענט ווייטער נוצן, ניין זאלסטו וויסן, ופרח לבנון אומלל ס'איז גארנישט געבליבן פון דעם. אבער, ועתיד הקדוש ברוך הוא להחזירן, לעתיד לבוא די אייבערשטער גייט מאכן א בית השלישי, וואס איז א נאך גרעסער, נאך שענער ווי די בית הראשון, זאלסטו וויסן ועתיד הקדוש ברוך הוא להחזירן, שנאמר, פרוח תפרח ותגל. ס'וועט נאך בליען איין טאג, מ'וועט זיך נאך פרייען איין טאג, אף גילת ורנן, כבוד הלבנון נתן לה, די כבוד פונעם בית המקדש וועט נאך צוריק קומען דארטן, וואס וועט זיין די זעלבע זאך. און פאר דעם פרעגט די גמרא איצט, דו קומסט מיר זאגן עשרה ניסים, האסט געמאכט א condition, ס'מוז זיין א זאך וואס יעדער איינער זעט, פאר דעם פונעם ארון ווילסטו נישט רעדן, איך פארשטיי דו ווילסט נישט רעדן פון די כרובים, אלעס פיין און וואויל, אבער דא האב איך א נס, ווי מיר ווייסן, לכאורה ווען מען רעדט פון די פירות, זענען עס געווען די פירות זענען געווען דארטן העכער די טיר וואס מען קומט אריין צו די עזרה, העכער די שער ניקנור. איז דאס דאך געווען א מורא'דיגע public זאך, יעדער איינער האט עס געזען, ס'איז געווען א באקאנטע זאך, און פארקערט די כהנים האבן עס אראפגענומען, זיי האבן עס געקענט פארקויפן, דאס הייסט יעדער האט געוואוסט פון דעם. איז דאס דאך א מורא'דיגע נס, א גאלדענע פרוכט וואקסט דא. פארוואס ווערט דאס נישט אויפגעציילט די חלק פון די עשרה ניסים? א מורא'דיגע זאך וואס איז דא געשען? דאס איז public, ס'איז אינדערויסן, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין א חלק פון די ליסט. אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, ניסים דקביעי לא חשיב. כ'האב א פשוט'ן תירוץ פאר דיך, א נס וואס איז קבוע, א ongoing נס, דאס האט מען נישט גערעדט דא, לא קחשיב, דאס ציילט מען נישט אויף דא. וואס איך וויל דא אויפברענגען זענען ניסים וואס געשעען א חידוש א גאנצע צייט. אז די פלייש זאל נישט ווערן off, זאל נישט אנהייבן צו שמעקן, איז א חידוש, איז א נס א גאנצן צייט. ס'איז דאך איין אנדערע שטיקל, יעדע שטיקל איז א שטיקל פלייש פאר זיך אליינס, די נס געשעט אויף יעדעם שטיקל פאר זיך אליינס, איז דאס א יעדן צייט א פרישע נס א גאנצע צייט. א פרוי איז נישט מפיל, איז דאס פארשידענע פרויען, פארשידענע שטיקלעך פלייש, איז יעדעס מאל איז דאס א פרישע נס. מה שאין כן דא האסטו פרוכט, די גאלדענע פרוכט, יא ס'איז א נס אז ס'וואקסט א גאלדענע פרוכט, אבער ס'איז א ongoing נס, ס'איז נישט אז ס'טוישט זיך א גאנצע צייט. לחם הפנים טוישט זיך, יעדע וואך האסטו פרישע לחם הפנים. ס'איז נישט די היץ גייט אריבער נאר ס'איז א פרישע היץ וואס בלייבט אין א לחם הפנים. דא האסטו די זעלבע גאלדענע פרוכט וואס וואקסט, ווערט גרעסער, ס'דעוועלעפט, די נס איז א ongoing נס. וויבאלד ס'איז א ongoing נס, לא קחשיב, דאס ווערט נישט דערמאנט. און אויף דעם זאגט די גמרא השתא דאתית להכי, יעצט אז מען רעדט שוין פון דעם זאלסטו וויסן, ארון וכרובים נמי ניסים דקביעי נינהו, די חלק פון די ארון, די חלק די נס ביי די כרובים, דאס איז אויך ניסים דקביעי נינהו, ס'איז א נס קבוע, דאס מיינט צו זאגן ס'איז א ongoing נס א גאנצע צייט די ארון פאסט אריין, א גאנצע צייט די כרובים פאסן אריין דארטן, איז פאר דעם א זאך וואס איז א ongoing נס, דאס ווערט נישט אויפגעציילט א חלק פון די עשרה ניסים. בן יהודה זאגט א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, און ער רעדט פונעם ארון, זאגט ער די ארון זאגסטו אז אינו מן המידה, כ'האב גענומען א tape measure פונעם סוף פונעם ארון ביז צום וואנט, הגם בעצם וואלט געדארפט זיין ווייניגער ווי צען אמות, זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, ס'איז צען אמות, ווייל אינו מן המידה. זאגט דער בן יהודה פארוואס פונקט ביים ארון? וואס וויל דער אייבערשטער אונז אויסלערנען מיט אזא סארט זאך? נאר וואס דער אייבערשטער וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, די ארון וואס represent תורה, אינו מן המידה. א מענטש וואס געבט אויס געלט, ווי מיר ווייסן, ראש השנה, א מענטש זיין געלט איז קצוב, דער אייבערשטער זאגט אזוי און אזוי אסאך וועסטו מאכן דעם יאר. קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, קענסט איבערדרייען א וועלט, דעם סכום וועסטו באקומען, נישט מער און נישט ווייניגער. אבער זאלסטו וויסן, די ארון, אינו מן המידה. געלט וואס איך געב אויס פאר תורה, געלט וואס איך געב אויס פאר מיין אייגענע לערנען, אינו מן המידה. די גמרא רעדט שוין אוודאי דאס אז די שכר לימוד וואס מען צאלט פאר זיינע יונגלעך פאר תורה דאס איז נישט א חלק פונעם נישט א חלק פונעם באדזשעט, אבער דא לייגט די תורה צו נאך מער, דיין אייגענע תורה וואס דו אינוועסט פאר'ן לערנען, וואס גייט פאר תורה, אינו מן המידה, דאס האט נישט קיין שייכות צום חשבון, ס'איז דא איין חשבון וויפיל דו דארפסט מאכן, ס'איז דא א חשבון וויפיל דו געסט אויס פאר תורה, די חשבונות אינו מן המידה רעכן נישט איינס פונעם צווייטן, וואס דו דארפסט אויסגעבן פאר תורה געב אויס, און זאלסטו וויסן, אינו מן המידה דאס ווערט נישט איינגערעכנט און דו וועסט ווייטער באקומען וואס איז געווען באשערט פאר דיך. זאגט די גמרא ווייטער, אמר מר. ועשן המערכה, האבן מיר געלערנט אז ס'איז געווען עפעס א נס מיטן עשן המערכה, האבן מיר געזאגט אזוי, פרעגט די גמרא, די עשן המערכה, איין מינוט, ומי הוה עשן במערכה? איז בכלל געווען א עשן במערכה? איז בכלל עפעס געווען א עשן דארטן רויך וואס איז ארויפגעגאנגען? והתניא אונז האבן דאך געלערנט, חמש דברים נאמרו באש של מערכה, פינף זאכן זענען געשען ביי די אש פון די מערכה. ערשטנס רבוצה כארי, ס'האט אויסגעקוקט ווי א לייב זיצט דארטן. צווייטע זאך, ובערה כחמה, ס'איז געווען א גאר א לעכטיגע פייער, נישט ווי אונזערע פייער האט אביסל א רויטליכקייט אין זיך, דאס איז נישט געווען, ס'איז עפעס געווען א גאר א לעכטיגע פייער. ויש בה ממש, ס'איז עפעס א פיזיקעל זאך מ'האט עס געקענט אנטאפן. ואוכלת לחין כיבשין, מויסט זאכן עסט עס אזוי ווי א טרוקענע זאך. א פייער קומט אויף א טרוקענע זאך אויף א שטיקל האלץ, עסט עס אויף גלייך ס'גייט אריין אין דעם. ווען דו לייגסט א מויסט זאך אויף דעם, א זאך וואס איז אביסל מויסט, די פייער כאפט זיך צוריק און שפעטער כאפט עס אויף. ס'איז נישט נאס, אבער די פייער גייט אביסל ווייניגער און שפעטער איז עס מתגבר אויף דעם. דא ניין זאלסטו וויסן אפילו ס'איז געווען א מויסט זאך, גלייך ס'כאפט אריין אין דעם. ואינה מעלה עשן. און די פיפטע זאך, אז ס'איז בכלל נישט ארויפגעגאנגען קיין עשן, ס'איז נישט ארויסגעלאזט קיין רויעך. און אויף דעם פרעג איך דיר, דו האסט מיר געזאגט די צענטע נס, אז וואס די עשן איז שיין גלייך ארויף געגאנגען, אבער דא זעה איך בכלל ואינו מעלה עשן, ס'איז בכלל נישט דא קיין רויעך, איז ווי קענסטו מיר קומען פארציילן ס'איז געווען עפעס א נס מיטן עשן? ענטפערט די גמרא, כי קאמרינן בהדיוט. פון וואס איך רעד דא איז א צווייטע פייער. אוודאי די פייער פון באשעפער איז רבוצה כארי, ס'איז געווען די ובערה כחמה, די אלע פינף ניסים וואס זענען געשען, וואס דאס איז געווען די פייער וואס איז אראפגעקומען פון באשעפער אליינס. אבער חוץ דעם איז נאך געווען די פייער וואס די כהנים זיי האבן אנגעצינדן, יענע פייער, דארטן אוודאי יא געווען א עשן, ס'איז ארויפגעקומען א רויך, און דארטן איז געווען א מורא'דיגע נס אז ס'איז שיין גלייך ארויפגעגאנגען. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, דאס הייסט זיי האבן א מצוה ארויפצולייגן א פייער דארטן, אף על פי שהאש יורדת מן השמים, כאטשיג וואס בעצם א פייער קומט דאך אראפ פון הימל, און וואס דארפסטו דא קומען די כהן, פארוואס דארפסטו לייגן דיין אייגענע פייער? נאר מצוה להביא מן ההדיוט, חוץ דעם וואס דא א פייער וואס דער אייבערשטער האט אראפגעשיקט, איז דא א מצוה מן ההדיוט אז זיי זאלן אויכעט מאכן א פייער. זאגט די גמרא ווייטער, רבוצה כארי. האסטו דערמאנט פריער אז די פייער איז געווען רבוצה כארי. פרעגט די גמרא והתניא אמר רבי חנינא סגן הכהנים, אני ראיתיה רבוצה ככלב. איך האב אנגעקוקט די פייער, איך האב עס נישט געזען ווי קיין לייב, איך האב עס געזען ווי א הונט. קלענער, נישט אזוי מעכטיג. וואס זאגסטו מיר כארי, איך האב עס אנגעקוקט, און ראיתיה רבוצה ככלב, איך האב עס געזען ווי א הונט. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, כאן במקדש ראשון, כאן במקדש שני. מקדש ראשון, אוודאי די כלל ישראל געווען אויף א העכערע מדריגה, איז געווען כארי, שטערקער, מער רעפרעזענטעטיוו, מה שאין כן די צווייטע בית המקדש, א שוואכע מדריגה, איז געווען ככלב. ווי די מהרש"א זאגט זייער שיין, די ערשטע בית המקדש איז געבויט געווארן דורך שלמה המלך, שלמה וואס קומט פון שבט יהודה, יהודה איז ארי, מה שאין כן די צווייטע בית המקדש וואס איז געבויט געווארן דורך כורש, ער געווען צוגעגליכן ווי א הונט, אזוי מ'האט שוין געלערנט אין גמרא אין ראש השנה דף ד', איז פארדעם זאלסטו וויסן דארטן האט אויסגעזען די פייער ככלב אזוי ווי א הונט. פרעגט די גמרא ובמקדש שני מי הוה, ביי מקדש שני איז בכלל געווען אזא סארט זאך? דו זאגסט מיר מקדש שני געווען ווייניגער, ס'איז געווען רבוצה ככלב. בכלל פרעג איך דיר במקדש שני מי הוה, והאמר רב שמואל בר ניינא, מאי דכתיב וארצה בו ואכבדה וקרנה ואכבדה, דאס הייסט אזוי, אין פסוק שטייט וארצה בו ואכבדה, ואכבדה שטייט אן א היי, אבער ליינען ליין איך עס ואכבדה אזוי ווי עס וואלט געשטאנען מיט א היי. איז מאי שנא דמחוסר היי? פארוואס למעשה פעלט די תורה, פארוואס זאגט די תורה ווען דו שרייבסט עס, די כתיב איז אן קיין היי? פארוואס אן א היי? איך ליין ליין איך עס מיט א היי. און וואס שרייבסטו מיט די ווארט אן א היי? נאר וואס אלו חמשה דברים שהיו בין במקדש ראשון למקדש שני. נאר וואס? זאלסטו וויסן איך זאג דיר טאקע גיי בויען א בית שני, גיי צום בויס, און זאלסטו וויסן איך וועל עס אננעמען, פארקערט ס'וועט מיר זיין א כבוד. אבער זאלסטו וויסן ואכבדה אן א היי, א היי העט פעלן, פינף זאכן וועט זיין אנדערש די מקדש ראשון צו די מקדש שני, ואלו הן און דאס זענען די פינף זאכן וואס העט פעלן. די ערשטע זאך איז ארון וכפורת וכרובים. זאלסטו וויסן אין בית שני איז נישט דא קיין ארון, נישט דא קיין כרובים, און עס איז נישט דא דארטן די כפורת. די צווייטע זאך וואס פעלט איז אש. זאלסטו וויסן די פייער וואס קומט אראפ פון באשעפער אליינס, דאס איז נישט געווען דארטן. די דריטע זאך ושכינה. די שכינה וועט נישט זיין די זעלבע אין די צווייטע בית המקדש ווי עס איז געווען די ערשטע בית המקדש. ורוח הקודש. און די פערדע זאך איז, עס וועט נישט זיין קיין נייע נביאים. אוודאי די וואס זענען געווען נביאים נאך פארדעם, זיי וועלן קענען אנגיין, אבער זיין נייע נביאים וועט נישט זיין. און די פיפטע זאך איז ואורים ותומים. אינעם חושן אינעווייניג די אורים ותומים, דאס וועט אויך נישט זיין, מ'וועט נישט קענען קומען פרעגן קיין שאלות. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, דו זעסט דאך דא די צווייטע זאך איז די אש, די פייער, דאס וועט נישט זיין. איז פרעג איך דיך, וואס קומסטו מיר זאגן, ערשטע בית המקדש איז געווען אזוי ווי א ארי, צווייטע בית המקדש אזוי ווי א כלב, די צווייטע בית המקדש האט גארנישט געהאט, און אויב אזוי קומט דאך צוריק מיין ערשטע קשיא, מוז דאך זיין אלעס רעדט פון די ערשטע בית המקדש, דו זאגסט מיר ככלב, און דו זאגסט מיר כארי, איך זע דאך אז ס'איז געווען אזוי ווי א כלב. ענטפערט די גמרא ניין זאלסטו וויסן אמרי אין מיהוה הוה, אוודאי אין צווייטע בית מקדש איז יא געווען, און ס'איז טאקע געווען קלענער ס'איז געווען אזוי ווי א הונט, אבער סיוע לא מסייע, אינעם ערשטן בית המקדש האב איך געהאט אינדערפרי איך האב ארויף געלייגט די שני גזי עצים און דאס איז עס, די פייער האט געברענט א גאנצע צייט, די פייער וואס אונז האבן אליינס געלייגט וואס די כהנים האבן געלייגט האט געברענט א גאנצע צייט דורכן פייער פונעם באשעפער. מה שאין כן די צווייטע בית המקדש, די פייער פון באשעפער אוודאי דאס איז געווען, און ס'איז געווען ככלב, ס'איז געווען ווייניגער, אבער זאלסטו נאך אויך וויסן, סיוע לא מסייע, ס'האט נישט געהאלפן, די אנדערע מערכות, כדי זיי זאלן קענען ברענען, האט מען געדארפט צולייגן א גאנצע צייט פרישע האלץ, ס'האט נישט געברענט פון זיך אליינס ווייל ס'איז געווען דארטן די באשעפער'ס פייער. און דאס איז געווען וואס איך זאג דיר זאלסטו וויסן, אהיי, דאס נעם איך ארויס, פינף זאכן העט פעלן, די אש העט פעלן, אוודאי די אש העט זיין דארטן פון באשעפער, ס'איז טאקע ווייניגער ס'נאר ווי א הונט, און אויכעט סיוע לא מסייע, העלפן, דאס העט עס נישט טון. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, שש אשות הן, אז מען רעדט שוין פון פייער זאלסטו וויסן, ס'דא זעקס סארטן פייערס, און ער זאגט אזוי, יש אוכלת ואינה שותה, די ערשטע פייער איז א פייער וואס עסט אויף אבער טרינקן ליקוויד דאס קען עס נישט פארנעמען. די צווייטע זאך איז ויש שותה ואינה אוכלת, פארקערט ס'קען נאר פארנעמען ליקוויד אבער עסן טריקענע זאכן דאס קען עס נישט. די דריטע זאך איז ויש אוכלת ושותה, ס'דא א פייער וואס קען טון יעדע זאך, אוכלת, שותה, אלעס קען ער פארנעמען. די פערדע זאך איז, ויש אוכלת לחין כיבשין, אז א moist זאך מיט א טרוקענע זאך, פאר אים איז דאס די זעלבע זאך. די פיפטע זאך, ויש אש דוחה אש, ס'איז דא א אש וואס קען אוועקטרייבן א צווייטן אש. און די גמרא גייט יעצט מסביר זיין, לאמיר דא פארשטיין די אלע פינף זאכן, לאמיר דאס פארשטיין. זאגט ער אזוי, ויש אש אוכלת, דאס איז געווען די זעקסטע זאך, ויש אש אוכלת אש. זאגט די גמרא אזוי, יש אש אוכלת ואינה שותה הא דידה. די פייער וואס קען עסן טרוקענע זאכן אבער נישט אויפנעמען ליקווידס, דאס קען עס נישט פארנעמען, דאס איז אונזערע פייער, אונזערע נארמאלע פייער, אויף א טרוקענע זאך, אויף העלצער, וואס זאל עס זיין, דאס אוודאי עסט עס אויף. אבער צו לייגן דארטן וואסער, וועט עס גארנישט העלפן, די וואסער וועט אויסלעשן דעם פייער, די פייער וועט אוועקגיין, דאס הייסט די פייער איז נישט שולט אויפן ליקוויד. די צווייטע זאך איז, שותה ואינה אוכלת, וועלכע פייער איז שותה אבער עס איז נישט עסט נישט, זאגט גמרא דחולין, פון א קראנקע מענטש, א מענטש האט היץ, די ליקוויד וואס ער האט אין פון זיך ווערט אויסגעטריקנט, ער מוז טרינקען א גאנצע צייט, די אש, די היץ כאילו, די ליקוויד דאס פארנעמט עס, אבער ואינה אוכלת ס'פארברענט גארנישט. די דריטע זאך איז אוכלת ושותה, וועלכע פייער קען נעמען ביידעס, סיי ליקוויד סיי טריקענע זאכן, דאליהו, פון אליהו הנביא, דכתיב, ואת המים אשר בטלאה לקחה. ווי מען ווייסט דארט אין די מעשה אליהו בהר כרמל, אליהו גענומען זיין מזבח, האט עס נאס געמאכט פון אלע זייטן, און נישט נאר דאס האט געבויט ארום דעם א לאך, געמאכט א לאך א ditch ארום דעם, און דאס אויך אנגעפילט מיט וואסער, און געזאגט פאר די נביאי הבעל, זאלסטו וויסן, טאמער דער אייבערשטער שיקט אראפ זיין פייער, און ער עסט אויף דעם מיין קרבן. און בעצם וואלט עס געווען א זאך וואס קען נישט זיין ווייל האסט דאך א גאנצע מזבח דא וואס איז נאס פון אלע זייטן, די מזבח איז נאס, די ditch איז נאס, דאס הייסט געווען ממש א גאר א גרויסע נס, ערשטנס די פייער קומט אראפ פון אויבן, און צווייטנס זאל אויכעט אויפעסן די liquid דא, זאל אוועקנעמען די נאסקייט. און דאס האט ער געוואלט אויפווייזן צו זיי אז השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. איז וואס איז דאס? וועלכע פייער איז דאס געווען? אז אוכלת ושותה? דאס איז ביי אליהו הנביא בהר הכרמל. די פערדע זאך איז אוכלת לחין כיבשין, אז א moist זאך מיט א טרוקענע זאך איז די זעלבע זאך, זאגט די גמרא דמערכה, די בר מערכה, עס געהאט נאסע פלייש דארטן, moist פלייש דארטן, א נארמאלע פייער ווען דו לייגסט ארויף א moist זאך, ס'ווערט קלענער שפעטער כאפט זיך עס ארויף אויף דעם, דא געווען די זעלבע זאך, א טרוקענע זאך, א moist זאך, ס'כאפט אלעס מיט, אלעס ווערט פארברענט. די פיפטע זאך, יש אש דוחה אש, וואס איז א פייער וואס קען אוועקשטופן א צווייטע פייער, אויף דעם זאגט די גמרא די גבריאל, דאס איז די מעשה ביי גבריאל, ביי חנניה מישאל ועזריה, דער מלאך גבריאל וואס ער איז דער שר of fire, ער קומט אראפ און ער קומט זיי ראטעווען, איז ער גייט צווישן זיי, ערשטנס האט ער אפגעקילט דעם פייער וואס איז אינעווייניג, האט אוועקגעשטופט דעם פייער צווישן זיי, און פארקערט האט ער ארויסגעשטופט די פייער אויף די וואס זענען געווען אינדערויסן, וואס זיי האבן אריינגעלייגט דארטן חנניה מישאל ועזריה, פארקערט זיי זענען געווארן פארברענט דורך דעם וואס גבריאל איז געקומען. און די זעקסטע זאך, ויש אש אוכלת אש, ס'איז דא א פייער וואס פארברענט א צווייטן פייער, וואס נעמט אוועק דעם צווייטן פייער, אש אוכלת אש, די שכינה דא רעדט מען פון די שכינה. דאמר מר, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, הושיט אצבעו בעיניהם ושרפן. דער אייבערשטער פאר בריאת העולם איז געקומען פרעגן די מלאכים, זאל איך באשאפן דעם מענטש, אדער ניין זאל איך אים נישט באשאפן? איז געווען דארטן צוויי כיתה מלאכים, וואס זיי האבן געזאגט, ניין, וואס פעלט דיך דאס אויס? עסט נאר האבן צרות פון זיי, עסט נאר האבן עגמת נפש פון זיי, זיי זאלן מאכן עבירות, זיי זאלן זיך נישט אויפפירן אויפן וועג ווי דו ווילסט. האט דער אייבערשטער זיי גענומען הושיט אצבעו ביניהם ושרפן, און די מלאכים וואס זענען צוגעגליכן צו מלאכי אש, איז געקומען דער אש פון באשעפער און האט זיי אויפגעגעסן. איז האבן מיר דא יעצט אביסל אדורכגעגאנגען די מצב פונעם פייער. איז פון דעם זאגט די גמרא יעצט okay, יעצט מ'האט גערעדט דא פונעם עשן, ווי מיר קומען צום פייער, האבן מיר גערעדט פון די צענטע נס, פונעם עשן, די רויך וואס איז שיין און גלייך ארויפגעגאנגען, דאס איז געווען איינס פון די עשרה נסים. אויף דעם זאגט די גמרא וואס ועשן המערכה, אפילו כל הרוח שבעולם אינה מזיזת אותו ממקומו. האט מען געהאט די צענטע נס, דאס איז געווען אז די רויך וואס איז ארויף געגאנגען, וואס מען האט געמאכט אויפן מזבח, אז ס'איז שיין און גלייך ארויף געגאנגען. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס טאקע אמת? ס'איז שיין גלייך ארויף געגאנגען? ואמר רבי יצחק בר אבדימי, במוצאי יום טוב האחרון של חג, מוצאי שמיני עצרת, הכל צופין לעשן המערכה, האט יעדער איינער געקוקט לאמיר יעצט קוקן וואס גייט דא געשען מיטן עשן המערכה, און דאס וועט זיין א סימן פאר אונז ווי גייט אויסזען די קומענדיגע יאר. נוטה כלפי צפון, אויב די עשן איז נוטה כלפי צפון, דאס הייסט עס וועט קומען א ווינט פונעם דרום זייט און ער וועט עס שטופן צום צפון זייט, זאלסטו וויסן עניים שמחים ובעלי בתים עצובים, די עניים זאלן זיך פרייען, זיי פארשטיין אה ס'קומט צופיל רעגן, מפני שגשמי שנה מרובין, ס'וועט אסאך רעגענען, ופירותיהם מרקבין, און די פירות זאלן ווערן קאלע ווערן, איז מוזן די עשירים אלע ארויסנעמען זייערע פירות, די פרייזן וועלן אראפפאלן, ס'וועט זיין plenty stock, איז די עניים זיי האבן זיך געפרייט, די עשירים, די בעלי בתים זיי זענען געווען טרויעריג, זיי וועלן פארלירן אין פרנסה יעצט. נוטה כלפי דרום, אויב אבער ס'איז געווען א ווינט פון צפון זייט, און יעצט די עשן גייט צו דרום זייט, איז עניים עצובים, די עניים זיי זענען געווען טרויעריג ובעלי בתים שמחים, מפני שגשמי שנה מועטין, ופירותיהם משתמרין, ס'וועט זיין ווייניגער רעגן, ס'וועט זיין פונקט גענוג, so די פירות זאלן זיך האלטן, און פארקערט מ'וועט עס שטאטליך ארויסגעבן, ס'וועט זיין גשמים מועטין, ווייניגער רעגן, און זיי קענען האלטן, די פרייזן וועלן קענען ארויפגיין, איז די בעלי בתים זיי זענען געווען צופרידן, מה שאין כן די עניים פארשטייען אוי, די פרייזן וועלן ארויפגיין, ס'וועט אלעס מער קאסטן יעצט, זענען זיי געווען טרויעריג. איז נטה כלפי מזרח, אויב ס'איז געקומען א מערב ווינט, און פארדעם האט יעצט די עשן איז געווען כלפי מזרח, הכל שמחין האט זיך יעדער איינער געפרייט, ווייל זיי האבן פארשטאנען אה, ס'איז א יאר ס'וועט זיין גענוג, ס'וועט רעגענען גענוג, ס'וועט זיין א שפע, ס'וועט זיין גענוג פירות, so די פרייזן זענען האלטן זיך נארמאל, די סטאק וועט זיין נארמאל, איז די עניים האבן זיך געפרייט, ס'וועט זיין פיין, די פרייזן וועלן זיין נארמאל, בעלי בתים האבן זיך געפרייט זיי זאלן קענען גוט פארקויפן, עס וועט אלעס זיין גוט און וואויל. איז פאר דעם הכל שמחין. כלפי מערב, אויב ס'איז געגאנגען אבער כלפי מערב, דאס הייסט די ווינט איז געקומען פון מזרח און יעצט האט געשטופט דעם עשן כלפי מערב, דעמאלס הכל עצבים, איז יעדער איינער געווען טרויעריג, ווייל מ'האט געזען אז ס'וועט נישט רעגענען ס'וועט זיין א טרוקענע יאר, אלעס וועט זיך אויסטרוקענען, ס'וועט נישט זיין גענוג, און פארדעם הכל עצבים איז יעדער איינער טרויעריג. זע איך דאך פון דא. האט מען געזאגט ס'ווענדט זיך צו ווי די עשן איז נוטה, צו די זייט צו די זייט, דער איז יא צופרידן דער איז נישט צופרידן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו האסט מיר דאך געזאגט אז די עשן, איינע פון די צען ניסים איז געווען אז ס'איז שיין און גלייך ארויף געגאנגען. דא זע איך דאך אז פארקערט די גאנצע עולם איז צוזאם געקומען, און ווי מ'האט נאר געזען איז מען יא געווען צופרידן, דער איז געווען נישט צופרידן, א גאנצע מצב צו ווי די עשן האט נוטה געווען. איז וואס קומסטו מיר זאגן אז די עשן איינע פון די צען ניסים ס'איז שיין און גלייך ארויף געגאנגען? איין מינוט איך זעה דאך ס'האט יא נוטה געווען. ענטפערט די גמרא, דאזיל ואתי כדיקלא ואבדורי לא הוה מיבדר. א פשוט'ן תירוץ. זאלסטו וויסן מיין תירוץ איז אוודאי די עשן איז שיין ארויף געגאנגען. נאר וואס ס'האט זיך געקענט בייגן אזוי ווי א דקל. אזוי ווי א דקל א palm tree אינעם ווינט שאקלט זיך אביסל צו לינקס צו רעכטס, דאס הייסט נישט ממש ס'בלייבט יא שטעקן גלייך עס ריקט זיך נישט פון פלעק, ניין ס'ריקט זיך יא, איז פאר דעם די movement דאס האט מען אנגעקוקט מוצאי אויף מוצאי יום טוב לאמיר זעהן צו ווי ריקט זיך עס, איז אוודאי די נס איז געווען אז ס'איז געבליבן שיין, און נאך מער ווי דעם ואבדורי לא מיהוה מיבדר, ס'האט זיך נישט צובלאזן, כ'וואלט פארשטאנען קומט א שטארקע ווינט, בלאזט עס פון איין זייט, עט עס נעמען דעם גאנצן רויך, ס'עט עס צושפרייטן די גאנצע זאך, ס'עט גארנישט בלייבן דערפון. איז דאס איינע פון די עשרה ניסים? ניין, ס'איז געבליבן א שיינע column. אבער אזוי ווי א palm tree, ס'קען זיך אביסל שאקלן, אביסל צפון, אביסל דרום, און פארדעם דאס איז נישט קיין קשיא און דאס פרעגט נישט אפ די עשרה ניסים. אמר מר. דאס האסטו יעצט געזאגט אבער לאמיר מיט פארשטיין, כלפי מזרח הכל שמחין, כלפי מערב הכל עצבים. האבן מיר יעצט געזאגט אז כלפי מזרח דעמאלטס איז יעדער איינער צופרידן, טאמער ס'איז כלפי מערב דעמאלטס איז יעדער איינער טרויעריג. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? ורמינהי, איך וועל דיר ברענגען א קשיא, איך וועל דיר פרעגן אזוי, א רוח מזרחית איז לעולם יפה, אז איך האב א ווינט וואס קומט פונעם מזרח, דאס איז אייביג פיין יעדער איז צופרידן מיט דעם, דאס הייסט אז איך האב די ווינט וואס קומט פון מזרח, אויב אזוי פון ווי קומט די ווי בלאזט עס, נאכאמאל מזרחית לעולם יפה, אז איך האב די ווינט וואס קומט פון מזרח, דאס הייסט ס'קומט פון מזרח ס'בלאזט צו מערב, אויב אזוי זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, יעדער איינער איז צופרידן דערמיט. הכל שמחין. איין מינוט, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז אויף מערב איז יעדער איינער טרויעריג. און ווייטער זאגט מיר די ברייתא. מערבית לעולם קשה, אז איך האב א ווינט וואס קומט פונעם מערב זייט, דאס הייסט ס'בלאזט צום מזרח, איז יעדער איינער לעולם קשה, איז שווער פאר יעדעם איינעם. אבער איין מינוט, אונז האבן דאך געזאגט אז יעדער איינער, ווען ס'איז צו מזרח, דעמאלטס איז יעדער איינער צופרידן. איז לכאורה די צוויי זאכן שטימען בכלל נישט די צוויי ברייתות. אונז האבן פריער געוואלט זאגן בשם רבי יצחק בר אבדימי, בלאזט עס צו מערב איז יעדער איינער טרויעריג, בלאזט עס צו מזרח איז יעדער איינער צופרידן. און דא שטייט פונקט פארקערט, מזרחית איז לעולם יפה, א מזרח וואנט, א מזרח ווינט, דאס הייסט ס'בלאזט צו מערב איז לעולם יפה, אונז האבן פריער געלערנט ניין אז ס'איז שווער פאר יעדעם איינעם, און מערבית איז לעולם קשה, א מערב ווינט, דאס הייסט ס'גייט צו מזרח, איז לעולם קשה, אונז האבן פריער געזאגט ניין אז towards מזרח איז א געשמאקע זאך די עולם איז צופרידן. די גמרא גייט ענדיגן די ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, רוח צפונית יפה לחיטין בשעה שהביאו שליש, א רוח צפונית זאלסטו וויסן אז זייענס איז זייער גוט פאר די חיטים, ווען זיי האבן שוין געברענגט א שליש, קומט אזא סארט ווינט, איז דאס זייער גוט פאר די חיטים. וקשה לזיתים בזמן שהם חונטין, אבער די זיתים פון די אנדערע זייט, זיי האבן נישט ליב אזא סארט ווינט. די זעלבע זאך איז פארקערט, רוח דרומית, א ווינט פון דרום זייט, קשה לחיטין, די חיטים האבן דאס נישט ליב בשעה שהביאו שליש, איינמאל זיי האבן שוין געברענגט א שליש, אבער ויפה לזיתים בזמן שהן חונטין, אבער פאר זיתים, פארקערט אזא דרום ווינט איז זייער גוט פאר דעם, ווילאנג ס'בלאסעמט די זיתים, די olives, איז דאס א געשמאקע זאך, דאס איז א גוטע זאך פאר די סארט פירות, אזא סארט ווינט. יעצט, מ'זאגט אז החיטים, פאר זיי איז גוט די צפון ווינט. די זיתים, פאר זיי גוט די דרום ווינט. קומט רב יוסף, ואמר רב יוסף ואיתימא מר זוטרא, וסימניך. לאמיר דיר געבן א סימן ווי דו וועסטו קענען געדענקן. ווי וועסטו געדענקן אז צפון ווינט איז גוט פאר די חיטים? ווי קענסטו געדענקן אז די דרום ווינט דאס איז גוט פאר די זיתים? זאג איך דיר פשוט וסימניך, שלחן בצפון ומנורה בדרום. ווען איך קום אריין אין היכל, די שלחן. וואס אויף דעם ליגט די לחם הפנים, וואס דאס איז דאך געמאכט געווארן, דאס represent כאילו די חיטים, אויב אזוי דאס וועט דיך דערמאנען, ווי ליגט די שולחן? אויפן צפון זייט, עסטו געדענקען די צפון ווינט איז גוט פאר די חיטים, אבער פאר די זיתים איז דאס נישט גוט. און די זעלבע זאך איז אויך מנורה בדרום, די מנורה איז דאך געלעגן אינעם היכל אויפן דרום זייט, עסטו דערמאנען אה, די דרום ווינט איז גוט פאר די מנורה, מנורה וואס דאך דא אינעווייניג די שמן זית represents די olives, איז די דרום איז גוט פאר זיי, אבער פארקערט שווער פאר די חיטים. האי מר בדידיה והאי מר בדידיה, יעדער איינער קוקט אויף זיין זייט, די חיטים, ער פארשטייט זיך מיטן צפון ווינט, די זיתים פארשטייט זיך מיטן דרום ווינט. על כל פנים, דאס איז פשוט א זאך וואס רבי יוסי זאגט, ווילסט געדענקן? דא האב איך דיר א וועג ווי דו קענסט געדענקן. איז אבער על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע קשיא. אונז האבן פריער געזאגט אז א מערב, אז ווען די עשן האט געבלאזן צו מערב, דאס הייסט די ווינט קומט פון מזרח, איז דאס א שלעכטע זאך. אז ס'איז געווען צו מזרח, דאס הייסט די ווינט קומט פון מערב, איז דאס א גוטע זאך. איך האב דא א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אונז פונקט פארקערט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא הא לן והא להו, ס'ווענדט זיך פאר וועמען, הא לן הא להו. זאלסט וויסן די ברייתא, וואס די ברייתא האט אונז געזאגט צו מזרח איז א שלעכטע זאך, צו מערב איז א גוטע זאך, דאס איז הא לן, דאס איז פאר די מענטשן אין בבל, דארטן זאל מען ווייכערע תבואה, פאר זיי א זאך וואס גייט צו א ווינט וואס גייט צו מזרח, פאר זיי איז דאס טאקע א שלעכטע זאך, א ווינט וואס גייט צו מערב, פאר זיי איז דאס טאקע א גוטע זאך. והא להו, אבער דאס וואס די ברייתא זאגט אונז א ווינט פון מזרח צו מערב איז גוט, איז א שלעכטע זאך, און א ווינט צו מזרח, דאס הייסט ס'קומט פון מערב און ס'בלאזט צו מזרח, איז דאס א גוטע זאך, אזוי ווי רבי יצחק בר אבדימי האט געזאגט, דאס איז פאר בני ארץ ישראל, וואס דארטן איז עס פארקערט, דארטן ארבעט עס אנדערש, די תבואה איז אנדערש, פאר זיי אז ס'בלאזט towards מזרח איז דאס א גוטע זאך, און ווען ס'בלאזט towards מערב איז דאס א שלעכטע זאך. איז פרעגסט מיר א סתירה צווישן צוויי ברייתות, הא לן והא להו, איינס פאר בני בבל און איינס איז פאר בני ארץ ישראל. מיט דעם הדרן עלך שבעת ימים האבן מיר געענדיגט די ערשטע פרק פון מסכת יומא.